Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso. Sa taitaiina ai lo outou soifua ma lo matou ola i aao agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Si o tatou tapuai i le Atua, ua ao ona ulufale le o Ia, maliu atu i le mea tuufua, ua saili foi ia te Ia le motu o tagata, ona oo mai lea ia te Ia ma taofi ia te Ia, ina ia le maliu ese o Ia ia te i latou. O le tatalo mo le Agaga Paia, faanaunau atu si o matou atunuu i lenei itula o le afiafi, le Atua lo matou Tama, si o matou faamu mea manogi ma osi a matou taulaga, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Feau ma galuega sa feagai ai, ua iu ma le manuia. O le ala lea ua matou tulivae ai i ou luma, si o matou faafetaia lou alofa, ae paga lava lea lagona lo matou faatauvaa. Lagona lo matou le tusa i ou luma. O le ala lea ua matou muai saili ai i lau afio e ala i lou Agaga Paia afio mai, ae ia aina e o matou loto tapuai uma aemaise o faiga taulaga a lo matou atunuu, ina ia nanea la matou taulaga ma faasilisiliina pea lou viiga i mea uma matou te fai, ona o lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou vii i le Atua i Lona viiga e 79, 79 le viiga o le Atua, tatou pese ai. Hallelujah. le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo lenei afiafi, maua mai le Feagaiga Fou. Evagelia a Iesu Keriso na faamauina e Luka i lona mataupu e 4. Ou te faitauina ni nai fuaiupu mai le fuaiupu e 42 e faagata mai i le 44. Faafofoga o le a ou faitauina. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua ao ona ulufafo le oia, ua maliu atu i le mea tuufua. Ua saili foi ia te ia le moto o tagata, ona omai ai lea ia te ia ma taofi ia te ia, ina ia le maliu ese o ia ia te i latou. A ua fetalai atu o ia ia te i latou, e tatau ona ou folafola le talalelei o le Malo o le Atua i nisi aai foi, aua o le mea lea na auina mai ai au. Ona talai atu lea o ia i Sunako o Kalilaia. Tau ina ia faamanuia mai le Atua, faamalamalama mai e Lona Agaga le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei e faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le manatu autu mai se vaega o le fuaiupu e 42. Faafofoga ou te toe faitauina. Ona saili lea ia te ia le motu o tagata, ona omai ai lea ia te ia ma taofi ia te ia, ina ia le maliu ese o ia ia te i latou. Manatu autu o lenei afiafi e auau i ai ni mafaufauga faaleagaga e faapea: Aua ne i tuulafoaiina le faigamalaga a Samoa. Aua ne i tuulafoaiina le faigamalaga a Samoa. O le aua ne i tuulafoaiina, aua ne i tuua, aua ne i faagaloina, a o ai le talosaga i ai? E tatalo i le Atua o le ou le mana ma le malosi, ina ia aua ne i tuua le faigamalaga a Samoa e alu na o Samoa. O le tusi sa tatou faitauina nei, o le faaauauina pea o galuega a lo tatou Alii Faaola i faoa aai ma aai, e talai pea ma faia faamalologa o vavega, aemaise o le finagalo o Lona Matai aua le Malo o le Atua ua faatuina i le lalolagi nei. A o le vaega la o le tusi sa tatou faitauina, o lo o faagasolo pea galuega faamisiona a le Alii Faaola. A o lea lava ua oo mai ina ua oo mai i le fale o Simona, e taunuu atu o vavao tagata i le mai o le tina, fai mai o le mai vevela, ae o le ova lea o le fiva i Samoa. Fai mai le faamatalaga a Luka, na ona taunuu lava o Iesu faamalolo le tina, ina ua maua le tina le malosi, ona ia tulai lea ua ia auauna i le Alii faatasi ma e na i ai. O le mea lea na matua ofo ai le tele o tagata na matamata i lenei faamalologa. O le afuaga lea na o ai loa tagata na vaavaai ma aumai mai uma ia Iesu, aumai e faamalolo. Ua latou vaai ma latou talitonu e moni lava o le Mesia na valoia. Ua aumai tagata i so o se ituaiga mai, faamaloloina e le Alii. O le fetalaiga a le Alii na fai i tagata nei, a outou malolo, aua ne i outou o atu ma tautau atu au i tagata. Aisea? O lea lava e faalilolilo lava e le Alii o Iesu, o Ia lava o le Alo o le Atua. Peitai, e le mafai ona vaoia le mea moni. O lea ua o tagata ua malolo, ua maua le malosi, ua fai a latou talaiga. Ua talai atu le na faamaloloina i latou. E foi mai tagata ae fetaui ma Iesu, ua afio atu o le a alu ese. Ae fai mai, aua e te tuua i matou. Le naunautaiga o le tagata ua le gata ina malolo i le tino, a ua malolo ai ma le malamalama, malolo ai ma le agaga. Ua sulu ia foi le malamalama o Keriso, ua musu e alu ese ma Keriso. Ua musu e tu Keriso e alu, ae se i nonofo pea. Le tagata ua i ai le agaga faaaoga tatau le avanoa ua aumai e Keriso se i mulimuli ai i le tagata o le na valoia mai le feagaiga tuai. Aua ne i tuua matou, tatou mafuta pea ma oe. O le talitonuga o tagata ua i ai le agaga o Keriso, le tagata ua talitonu moni, le tagata ua faamaoni lona alofa, ua le fia alu ese ma Keriso, ua fia ola faatasi ma Keriso. Ua ia lagonaina le papai atu o le malosi o le mana o le Alii, le tagata sa ola i le pogisa, le tagata sa ola i le agasala, a ua papai atu aao alofa o le faaola ma faamaloloina. Ioe Samoa e ma lau faafofogaaga, ua see lo tatou sa, la tatou faigamalaga o lenei tausaga. Pe a tatou toe tu ma tepa i tua le tatou folauga i lena tausaga. Tele lava ina alofa mai le Atua ae sa tatou tuulafoai pea i le Atua. Sa tatou le manatua Samoa, le Atua i le tele o aso o le soifua ma le ola. Aisea? Ua fai lava o tatou loto. Ua tatou le manatua Lona alofa. Lenei tausaga fou, ia tatou alalaga pei o tagata ua faamaloloina. Iesu e, aua e te tuua i matou, ne i o matou fano i la matou savaliga o lenei tausaga. Ae afua ona tuu tatou e le Atua, ina ua le mafai ona tatou talia o Ia. E afua ona fuli mai le tua o le Atua, ina ua fiu le Atua e tauvalaau pei o Isaraelu. Samoa o le faavae o Samoa e faavae i le Atua. Afai e moni lo ta faavae, faavae i le Atua, aisea ea e tutupu ai le tele o nei mau faafitauli, o lea foi o le a amatalia lenei tausaga. Tele o laau faasaina, o sauaga o tina ma tamaitai, o le talepe fale ma le gaoi. Samoa e, o atagia ea i i foliga alofa o le Alii o Iesu Keriso, ina ia mafai ona tatou nonofo pea ma Ia. Afai e faanofo faatasi Keriso ma i tatou i lenei tausaga, e talitonu lava o le a le tutupu ni faafitauli faapea i lenei tausaga. E i ai foi le talitonuga, o le a le i ai se fefulituaai, o le a le toe i ai ni faamatalaga e soona talafo i luga o internet ma luga o upega tafailagi e faifai ai le isi tagata i le isi tagata. E le fia nofo Iesu i se atunuu e faapena. Samoa e ma lau faafofoga, le tuualalo a le Talalelei, e ao ona tatou nonofo faatasi ma Keriso i totonu o tatou loto e mapuna ae ai mea lelei, ina ia tatou maua pea lona filemu, aemaise o le taitaiga o le tatou folauga i lenei tausaga, e pei ona atagia i le manatu autu o lenei faigamalo, folau ma le faatuatua. O le tatou folau ma le faatuatua, tatou te tau ai i manuia o le Atua, ina ua tatou faia galuega uma e tusa ma Lona finagalo. Feau ma galuega o lenei tausaga, ia alofagia e le Atua, faamamalu mai ona aao Samoa, o a ni mala o fotuai mai, ia faatea i nuu e le o i ai ni tagata ola. Faasaogalemu pea lau folauga, seia tini taunuu le faamoemoe i le faaiuga o lenei tausaga. Manuia lau faafofogaaga Samoa, manuia tele le tausaga fou ona o Iesu. Amene. Tatou talosaga. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua faavavau e, o lau lava afio o le Tupu o Tupu ma o le Alii o Alii. O le Tama o le faavavau ma o le Alii lava o le filemu. Le ifoga au tagata i lenei itula afiafi ina ua mapu mai feau ma galuega. O lau lava afio o le afuaga o mea uma ina ua tau manuia lenei aso i lou alofa. Matou faamanuina ai lou agalelei le Atua. Sa e malutia ai le loaloa o si o matou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti e oo ai nai a matou fanau. Lau puipuiga ma lau leoleoga i lenei aso. Viia lau afio ua sa lotolotoi le agaga o lau afio, sa e faatonutonu i feau ma galuega. Le feoai ai o ou tagata i luga o ala, o ala lava e faamata e faigofie le vaai a le tagata, a o ala e fano ai lo matou ola. Faamanuina lou agalelei le Alii e i lou alofa faasafua mai mo i matou. Ala eseese mai ou manuia o au faamanuiaga ua faapena ona manuia ai si o matou atunuu. A o la matou folauga foi ua tau amata le Alii e faafetai, aua sa e momoli mai le soifua o Samoa ma lena tausaga ua mavae atu, matou maua ai le filemu o lau afio i lenei tausaga fou, ia faamanuina lou suafa. Matou viia lau afio, matou talitonu, ana le senoa lau afio na ia i matou e fano le folauga a Samoa. Ae ua malie pule faafetai i lou alofa na e malutia ai. Viia lou agalelei i le tele o lou tamaoaiga faasoa i so o se ala. Ua leai lava se mea matou te le maua aua ua uma ona e tapena mea uma mo lau tagata na e fai. Viia lau afio le Alii e, faaaogaina pea o tagata i so o se feau ma so o se galuega ua e faaaogaina ai le soifua ma le ola, auauna ai i lau afio. Matou faafetai i lau afio le Alii e, matou vaaia le fesuiai mai o le tau. O tala foi o le ea matou faalogologo ai i matagi malolosi o lologa o mafuie. Ae matou te faafetai o lo o i ai pea lou aao agalelei ia Samoa. Matou faafetai le Alii e, aua e toamalie pea si o matou atunuu pe a matou vaavaai atu i mea o tutupu i na atunuu. Le Alii e, viia pea lau afio ona o lou alofa ma lou agalelei ia Samoa. Faafetai i au Afioga Paia e le uma le taua ma le aoga mo i matou. Matou te faitau ma aoaoina ai pea lo matou ola faale-faatuatua, ina ia lagona pea e Samoa lona faavae, faavae i lau afio. Faafetai i le galuega a le Agaga Paia e tautoaluaina ou tagata i taimi e vaivai ai ma tausolomuli le ola faatuatua. Silasila matou faafetai, taulaga maea le taulaga togiola na e saunia, soifua paia o Keriso na ofoina mai, magalo ai matou ma le lalolagi agasala. Le Atua lo matou Tama, matou te o atu i ou luma, o i matou lava o se atunuu agasala. O i matou lava o se atunuu tele o taimi ua matou o ese ma lau faasinoga. Ua na o le tautau o lau afio le faavae o Samoa, a ua le tusa lava ma amioga ua matou fai. Le Atua e faamagalo mai Samoa i ona taitai, seia oo lava i nai a matou fanau. Faamagalo o matou tagata ina ua faatuatuanai lau afio, ua pupu o matou loto i le oa o le lalolagi ma tunanauga o le lalolagi, a ua galo ai lau afio e ao ona matou fesili pea i le taunuuga o lo matou ola ma a matou feau ma galuega i lea aso ma lea aso. Faamagalo Samoa le Alii e, pe afai o lo o sii pea le tā i lau afio, i mea matou te faia ua le tusa ma lau faafofoga aemaise o lau silasila mai. Le Atua e, aua e te tuua i matou, aua e te tuulafoaiina Samoa, agalelei faamagalo. Sina mataua itiiti o le toto o le tamai mamoe na faamaligiina i le va o le lagi ma le lalolagi, sausauina ai o matou tagata eleelea ma le pisipisia i le agasala. Fanau fouina i matou le toto paia o Keriso ina ia matou iloa le mamalu pea o lau afio le Atua o le ola. Matou tatalo le Alii e, faanaunau ma tuuina atu faigamalaga a Samoa ua tau amata. Tu pea lau afio i matagiolo le Alii e, ina ia faatautaia le faigamalaga a Samoa. Ia o a lava faafitauli, faafatiatamai o le lumanai, O le lau afio lava matou te faamoemoe oe lo matou talitā o le tali puni matagi mafa. Le Alii e faamanuia mai le folauga a Samoa. Faamanuia lau afio i le Ao o le Malo, le Palemia ma le Kapeneta, le Palemene, sui usufono uma, aemaise lava le Alii e le mamalu o Samoa i ona atoa, ia i ai au faamanuiaga. O a lava fuafuaga a le Faigamalo i lenei tausaga, le Alii ia latou manatua a aunoa ma lau afio e faivavale lava a latou filifiliga. Filifili faatasi ma lau afio e manuia ai Samoa mo le lumanai. Alofagia nai a matou fanau fai malologa i lenei vaitau, na vaiaso le Alii e, aemaise o lena masina toe amatalia aoaoga, ia malutia pea le ola o fanau i ou aao alofa. Matou tatalo le Alii e faamanuia mai lau afio, ina ia maua e Samoa se faigamalaga toamalie ma le toafilemu, mapu atu le aupeau i ou aao e manuia ai le folauga a ou tagata. O nisi o matou tatalo le Alii e, faatasi ma le tele o tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, matou ofo ina ua matou faataunuu lou lava finagalo paia, aua lava o matou loto faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le ma le mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga uma lava luga o si o matou atunuu atoa. O lau foafoaga ma lau fanau i le lalolagi, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.